Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 100-мӗш чемпионат малалла пырать. Тӗрлӗ дистанцире чупса, сиксе, йӗтре ывӑтса мала тухассишӗн 72 регионтан 731 спортсмен тупӑшать. Вӑл шутра 20 ытла чӑваш спортсменӗ. Пӗрремӗш ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ та ӗнтӗ. Чемпионатӑн пӗрремӗш кунхине медальсен 40 пуххинчен 9-шне выляттарчӗҫ. 2 метр ҫӳллӗшне никам та парӑнтараймассӑн туйӑнчӗ пулин те шӑпах ҫак кӑтартупа 26 ҫулхи Мария Ласицкене ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Снаряд ывӑтакансенчен Елизавета Царевӑна ҫитекенни пулмарӗ. Иккӗмӗш ҫул пике Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнтерет. Ун кӑтартӑвӗ 71 метр та 94 сантиметр. Чӑваш Ен чысне Раҫҫей чемпионатӗнче 22 атлет хӳтӗлет. Вӑл шутра Анжелика Сидорова, Татьяна Архипова, Екатерина Ишова, Александр Новиков, Елена Наговицына тата ыттисем те. Ӑмӑрту пуҫланнӑ кунхине каҫхи сакӑр сехетре 5 ҫухрӑм дистанцие парӑнтарма старта хӗрарӑмсем тухрӗҫ. 12 чи вӑйлӑ спортсмен йышӗнче пирӗн ентеш Екатерина Ишова та пулчӗ. Олимп стадионне пуҫтарнӑ вун-вун ҫын ҫак самантра уншӑн пӑшӑрханни сисӗнчӗ. Пьедестал ҫинче курасси пулмарӗ ӑна. Екатерина финиша 4-мӗш ҫитрӗ. Чӑрмавсене парӑнтарса чупакансем йышӗнче арҫынсенчен Константин Шабанов мала тухрӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 20-мӗш чемпионат малалла пырать. Ӑмӑртусем пирки пирӗн черетлӗ кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.